dihita dan dua dihuta ima asal pita kalau ketahuan ingo-ingo bertumpin awal iso jom lewat inisian dan dua dihuta sok-sok inisian suhu peranak do pargo nang iso mahita dia ka rezeki. Jadi nomor jurusan ini merudah-mudah mahita itu mandung mauliati dua-duanya makan bertua di bata ima di nama doa kita mulai di dalam keulung kita satu nama ujungi ima di nama mardus ditahi kamu rasul peranak do parbur disaksi wahami atau do terkena tujuh kita terlalu bima di gereja itu turmuna ima ulau-ulauni di ulau-ulaukan dia inaudio ima di nomor 7 hamuna suhu peranak do parbur mana di nama kata sinamu jadi sono ngali pasal tamuna tuhani ima pinggan nahut dihudulanna nama resihun rigi sitiu suara nagari dan nami matutu mamigo jala bakal asok diulau tadi bersertikio asa gawira mangingo mahita tu ima dinam tahatani jala tasak kapi diari naudio na perjuru sehari sini motota ima dinam tasipakaki man berdus ditari kamu nasuit para do parburu gudang ni sinamut gudangna 70 juta jalan naon di pasar tamuna ima buhi di sinamut sian para parburu gudangna 27 juta jalan mangguhi ina urang bukmai di makan yaudau gudangna 7 juta jalan mengamalus ditahi kita masih pasadahan tahi ima matali ulau tohomai di tanggal 15 bulan Sada 2022 jalan ketong itu di nama pasar kami akan ini di Dusnita Hita ima talingo di Panggorau mang di domai pada teriuk 20 hari manggorama suhu 40 ima nama disihun 50.000 salebar laparana 50.000 hari 20 amplop aja dasar kami orang kaning di Dusir Fakta ima pahit mangguhi nahuranggu ano ima kusitua dapur di pada teriuk gudang namai 700 amplop malang 700 lebar dari sihun 2.000 jadi jala tulang ima si jalo tuhok manggora mana sidan jala 10 beli manggora mana sidan bakuri satu wangi tersebut di hatani dua-dua nama tu sebuah langit ina tulang jadi mula-hula nong manggora 10 hari panggorau jalan dalam majulah sidan amplop bulanna 100 lebar nama risiko 2.000 jalan dalam betul ima pasuhian bulanna opat pasuhian hari sekali boras manang di rupiah ume 150 tunama ini muse nagawe si imotota ibadah parodo na 22 bulanna 250.000 so ni masih ingotota ima tali waktu nalau si kaharon ni pihak parantu parburu jala parburu mangidodo na sida ima ditahingot ulos molo ulos herba mancaloma nasida udangna 10 lebar jala mancalo nasida ima diurus timurus sederi taringok disirape manis gudangna 2 sede moro di hatani pipi paraku di naung pasipakati nakani
di dosti rohani dan sebuton mai tampola si gorah nota so lima si ngotot jadi bolos kami netu di hutan saya tulis malu nakasar kapi di pada tuan mah nasa betul sian hamuna na 12 pihak para anak dokter buru suang lima dihita nang doa sabuta tutup mandi dengan itu kita asa dapur nang dua jupang nang jalahan diur sudi udau diur nang hari diur nang pikiran muna asa hadani dan dua mah dohon nami asa palitan babagawi kemudian hus itu dua hari kita matung gawe nungatung tak kasih tak masih paulo luar elman itu asa emisi berdua perlingkungan di Sibor amata di pertama tu sila dua boras manita asal guna di Paro asa betul hari asa tiko belum dijadi tiko ama belum diribo saluhuna tong ni nomor pusau kita tinggal tasak kami saluhuna manita rahmat ingot atau rahmat dong manita tu dari ingot horas semua lima tempat dipahami dihadani ingot hati dia adalah kesudut poso asa dong bui bohal semua lima hadapan tulis kami hati dia adong hatani dan dua untuk asa tahan dogo ujung lima jari-jari paku matu kata luhur hati dia ngahur manori nama katahun jempol wau bersertai tulu dari horas Jaya Kandis horas